Oke, untuk orang dapur yang sedang sibuk-sibuk memasak, selamat memasak ini. Iya, buat mama kita ya. Buat budok kandung kita juga nih. Jangan lupa mau goyang. Dek marekam, Dek. Dek marekam. Marekam. Dek. Punya tampe nih daro. Hai denai marekan ni. Marekan denai sutoka. Oh denai suasodi. Suaso denai amehkan. Hati dan kanan sabah ajuo. Hati dan kanan sabah ajuo. Denai kana loyang dia. Tapi denai sayang juo. Dagang tabuang dia. Tapi ira cinta juo. Selalu oleh. Hati dan kanan sabah ajuo. Hati dan kanan sabah ajuo. Putra bungsu. Putra bungsu. Soga apa benar kayaknya? Ada pun tadi dari kota Bangko. Tangan udah kok pendek-pendek tapi gerinya kencang. Dapat tuh caciang nih mereka ngari. Jadi cesiona bener-bener. Yo. Ayo. Iyo lah biasa nanata sisi juo. Iyo kok canggung dia tak tompang urang ndak punyo. Yo Nang kuri Arab bayan tajuang Inan tanah ayam maduan Saiyo hati go jantuang Nang lain denai haram kapan Renai penyanyi dia. Yang jual Oh cok keluar kampung dia. Tapi denai sayang jual Hai Hati dan kanan Sabah ajuo Hati dan kanan Sabah ajuo goyang kak? Oh yoi. Bersama DJ Yoyan ya. Hey. Yang di belakang mana goyangannya? Gak ada ya? Goyang dong. Hey. Iyo lah biasa nanata sisi juo. Iyo tangguang dia tak tompang urang ndak punyo. Dan kuria rambayan tajuan Inan tanah ayam maduan Saiyo hati jo jantuang Nang lain denai haramkan Denai marekan dia. Marekan denai sutoka Ai ba aku anca